Паддзахадон Думӕмӕ ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйады органтӕм ӕвзӕрстыты рӕстӕг сӕ цӕст дардзысты ӕхсӕнадон штабы уӕнгтӕ. Ацы бонты специалисттӕн уыд фыццаг ӕмбырд. Ӕркастысты ӕмӕ снысан кодтой куысты план. Афтӕмӕй ӕхсӕнадон цӕстдарджыты цӕттӕ кӕндзысты къӕпхӕнгай. Куысты мадзӕлтты архайдзысты ӕхсӕнадон организацитӕ ӕмӕ политикон партитӕ. Республикӕйы ӕхсӕнадон палатӕйы сӕрдар Нина Чиплаковайы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм куыст раздӕр дӕр кодтой. Нӕ бӕстӕйы президенты ӕвзӕрстыты рӕстӕг ӕхсӕнадон палатӕ бацӕттӕ кодта 900 цӕстдарӕджы. Конституцимӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыны тыххӕй хъӕлӕс кӕныны рӕстӕг та 3000 цӕстдарӕгӕй фылдӕр. Сӕйрагдӕр дзы уыд ӕвзарӕн процессы закъонхӕлдтытӕ ма бауадзын ӕмӕ куыст закъонмӕ гӕсгӕ аразын. Ӕвзӕрстыты рӕстӕг 40 ӕхсӕнадон организацийы ӕрвитдзысты цӕстдарджытӕй сӕ кусджыты. Уымӕй уӕлдай ма нӕ бӕстӕйы ӕхсӕнадон палатӕ ӕмӕ ассоциаци «Независимый общественный мониторинг», зӕгъгӕ, аразы регионты хсӕн семинартӕ ахуыргӕнджытӕн. Несколько преподавателей Нӕ республикӕйы цалдӕр ахуыргӕнӕджы архайдзысты лекциты. Сӕйрагдӕр у, цӕмӕй сӕ юридикон цӕттӕдзинад фӕуӕлдӕр кӕной. Дарддӕр цӕстдарджытӕ бынаты ӕрвыст цӕудзысты ӕхсӕнадон организацитӕй ӕмӕ политикон партитӕй.